Nasikdi tini phung ajri-jiri 6ta haike ba 6:30 rogo wngmano achomsa ban country no bar watui faimani bai buphang rok tamokhe kwak baikha eko yang nasikdi tei kisani bagui se nogo khlainani o buphang kotorma kwagui klaikha eko current bodok rok chobaikha tini 31 tarik 3 March 2024 nasikdi belai kirima sijak eko yang rogo thangka tei kisani bagui nog rok khoti wngbaikha haikhe eko norok nugui manui tongo eko nasikdi belai kheno kirima sijak yang rogo bahai no rabat bagan rogo buphang rok 6-7ta hai kwak baikha ani mobile ni bisingtwi khe aswk nokhorzagi hai ongo sijakhoya hai current tar rok bahai no chobaikha saimanya chini tibrasa area o hainse current rok belai kheno bial kisisa nokbar watui faikhense current rok faiyango ambagui chini elaka rogo belai kheno tongmani kosto jongjal hai ongo naising eko tabuk obo haikhe buphang rok kotor kotor bai tar rok chojak saimanya buphuru faino haikhe norok suridi jahate jeno nokbar watui somoi o kaitor chwngno teibo bipot kotor ni theke katrwi tontokhng naisingdi eko tar rok chobaikha current tar haikhe jahate jeno nokbar watui faifano obo hai khoti wngnai jaat tei darotheng chwng jotono bal khe chwng surilai oeno.